dwi'n nôl yn syth. Dwi'n yn cofio, nes i fita y Rotten Flesh na achos do'n i'n meddwl bwyd arall. Wan dwi'n cofio. Dwi really isio testio hwnna allan de. Fel, as pen fi drwyddo fo a drwyddo fo, o'n i really isio just dod yn ôl a testio fo allan fy hun cyn i wneud y fideo yma. Ond na, nes i ddim wneud o oherwydd sa chi'n mynd ymwneud. Oce, yna, swnio'n cool. Oce. Waw, nes i mi yn hitio fo. Dwi'n mor dda yn y gêm yma. Ond dwi'n meddwl, di hyn yn gweithio nhw fo? Os ti'n croucho ac yn hitio fo, ydy o'n... Mae jyst yn malu, ia. Mae hyn yn cool, ia. Oce, be oedden ni'n mynd i wneud? Bildio tŷ. Bildio tŷ. Dyma beth da ni wedi bod yn planio yn y 3 episod dwytha, ond da ni wedi oed di dod rownd i wneud o. Dwi'n meddwl bod yn bwynt i fyny hyn. Achos dwi'n mynd i symud bod dim heb lan fwylu tan. Na, dwi'n mynd i symud hwnna. Sydd ddim pwynt symud hwnna chwaith, dwi'n mynd all pan mwyn eisiau symud o. Wan. Dwi anna mwy o brenin i fo, stwffio fo. Neu jyst gael hwn, achos does na'n pwynt i ni gadw yma. Am un lawr fo yma, cofiwch. Hwnna'n cofio. Hyn mor hawdd i falu. Helo, Wolfie. So bwyd, na chdi. Na chdi. Yum. Oce. Dwi'n bwyd fel o. Don't judge me. Pam nes i roi steak yna? Dwi'n hallucinatio. Os na i wneud hyn. Dwi'n meddwl ta mond un fydda i yna, no, na i ddim iwsio fe gyd. Dwi'n meddwl fydd... Pa bren fydd i'n neud o allan o? Na i neud o allan o oak i gychwyn. Wedyn fydd i jyst wneud tŷ arall sy'n connected efo. Allan o coed arall. Fel birch neu dark oak, fath o. Don't say dark oak, beth sy'n gorau. Fyswn i'n gallu gwneud llawr yn dark oak. Oce. Dyma pan o'n i eisiau rhoi esgyn yn... Na. Diolch yn heiddi i gael byw. Ti'n yn heiddi i gael byw. Oce, sori am hynna. Ond doedd o ddim yn gael... Na, dwi'n eisiau hynna. Doedd o'n heiddi i gael byw achos nath o gymryd 6 ohonyn nhw wrth i fi. Pam nath Wolfie. Na, da ni anna'n gael enw i Wolfie. Dwi'n meddwl da ni anna'n de. Na, da ni'n meddwl saddle yn byd na armor yn efo. Yes, dwi'n meddwl mae'r pwynt ar y funud i gael ceffil ac enw i hwnnw. Dwi'n meddwl da ni anna'n enw i Wolfie gyntaf. Ond mae'n dod yn nos, so dwi'n meddwl, yndi. So dwi jyst yn mynd i cael blodyn. Be di hwn? Be dwi'n gael o hwn da? Light grey, dwi'n eisiau light grey. Okay. Be dwi'n gael o daisies? Neu oxy daisy. Light grey eto. Dwi'n mond yn gael light grey, dwi'n meddwl sa y gorau ydi bandol ai yn yr unig.
Ie, dandelion yellow. Wedyn dwi'n mynd nôl lawr. Dwi'n lwcus bod nes i'n meddwl byd. Yswn i'n dedyn. Efo'r uned, oce, so blocio fo off. Iawn. A wedyn, os ydych chi eisiau gweld hyn, ie. Mae hynna'n cool, dydi? Mae efo, ie, cool e. Mae efo colar. Melon, ie, cool. Oce. Pyn i di bod, oce. Does yn llawer yn byd wedi actually neud wan. O, dwi'n gwybod. Ni'n tag. Pam dwi'n gweithio? O na, fi'n neud yn byd efo hwn. Dwi'n jyst yn gweld bwydo cube wan. Achos dwi'n newid frifo fo ar y strec. Bechod ar chdi. Na chdi, oce. Wan. Dwi'n bwydo chdi. Take me offerings, man. Thank you. Thank you. Oce, map dim. Wai, transfer dad. Ma wech. O, iawn. So well i fi fynd i gysgu bysa. O, oce. Fi di blin o. Sorry, fi efo bod ma'n bod dim. Oce. Os ai fyny fama. Ac gael hwn. Na, dwi'n jyst gadael ar agor ar y munud. Wan, dwi'n gael mwy o goed. Be bynnag. Og. Mae hyn jyst yw'r peth mwy ar anodd hawdd dda. Ond dwi'n neud o'n edrych yn anodd. O, sori am hynna. Pears, but no one cares. Papi po pape po po pare puri puro po pape po. Mae genna fi ffrind sy'n chwarae pethau fel Minecraft a Terraria ar YouTube hefyd os da chi eisiau mynd i watch edo fo. Enw fo di Bloodbirch, ond mae'n siarad yn Saesneg. Yn rili mynd yn Gymraeg. Os da chi eisiau mynd i watch edo fo, croeso i chi. A likeiwch os da chi eisiau, neu subscribe. Wedyn mae o jyst yn... Mae di roi 4 fideo allan ar y funud, dwi'n meddwl, neu 5. Gosh. Dwi'n mynd ymlaen am banad wedyn de, panad o de. Dwi'n lyfio panad o de. It's the best thing of my life. Soni amdani fi, mae'n horrible dwi'n gwybod, ond dwi jyst yn neud o weithiau. Pipapu, piparaparuparapepoppa, piparuparapupapepoppi. Banta, man. We're having some banter here, man. Yeah, squad goals. Dwi'n meddwl, os da ni squad. Do'n i'm, Josh gynnu fi. Oce, mae'n amser gen i. Oce, gen i fel 6 munud, 7 munud ar ôl, dwi'n meddwl. Dwi'n sianelu fideos fi fod tua 4 awr, so... Ie. Mae genna fi digon o goed wan. Fydda I jyst troi nhw gyd wan I bren. Please pren, diolch, diolch, thank you very much, thank you again, pren, fel pren, prim, prom, pram, plwm, prim, plwm, plop, plip. Oce, dwi'n gwybod beth yma dwi'n neud, ond sy'n weird ydyn nhw, dwi'n gwybod. I'm a robot. Dwi'n mynd lan i'r beatboxio chwaith, ond dwi'n troi pethau fewn I beatboxio. Weithiau. Dwi'n meddwl sy'n syniad da I fi roi 5 munud, 6 munud ar ôl. Dwi'n meddwl. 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 Dwi'n medd
tŷ ni yma. Yn gyntaf dwi jyst yn cael hwn ein allan i ffordd. Fel ma. Tŷ sy'n yma, thank you. O! Gas gyda fi de. Dwi'n mynd hoffi hyn. Cael fi o ma. Cael fi o ma. Cael fi o ma. Cael fi o ma. Waaw! Yummy, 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 mate, yummy. Iawn. Dwi'n mynd i gwcio fo wedyn achos nath o'n gael fi o'na. Nes i gorau gael fy llun o'na. A bai fod so, don't judge me. Go compare. We'll save the bills every day. Go compare. Yeah, Velma. Can't judge this. Boo doo boo. Okay, so dwi'n meddwl bod mae'n fama digon mawr. Dwi'n meddwl bydd hwn weddol fawr. Bydd o'n huge. Bydd o'n fach chwaith o. Dwi'n meddwl bydd i'n rhaid am fwy o gael twllo. Bydd o'n rhaid I fi gael dirt neu beth bynnag ydych chi'n gael o fo. Neu jyst rhaid llawr yna. Ie, dwi'n meddwl sy'n haws I wneud hyn. Achos dwi'n mynd I roi llawr yna. Nes ymlaen anyway. Ond fydd jyst yn gorau ail-roid o. Achos dim y pren yma fydd yn defnyddio. Ond diolch. Ok, so. Dwi wedi defnyddio 64 yn barod. Waw. Yn barod. Ok, so fan'na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. A cael hwnna hefyd. Dyna be o'n i'n mynd I wneud anyway. Ond diolch. 1, 2, 1, 2. Diolch hwnna. Fela, ia. Fela. Bydd yn 4, ie, yn 4. Yn sy'n bod o'n mynd. Dwi'n meddwl fydden ni gorfod mynd mewn chydig a fydden ni allan gorffan y tŷ. Mae'r un yn neud meddai dwi'n meddwl. Ond ydy o och, dwi'n meddwl. Dwi'n yn gwybod faint o fawr ydy bob un. Ok, so fel twll.
Diolch os ti'n hawl. Go compare, you are now coming to save from me. Go compare the fact that is advertising everything. Dwi ddim yn hoffi'r boi. Mae'n jyst yn mynd ar nyrfa fi pan dwi'n watch teledu neu beth. Neu'n watch YouTube, neu beth ola. Mae'n jyst yn mynd ar fy nyrfa i. Cyn ôl ma, ti'n jyst yn disruptio fi. Okay. So, fyny fel yna. Dyma na, dyn nhw'n gweithio. Na. Ella na jyst roed gwydr o fanna. Dwi'n meddwl byddwn ni'n gorfod mynd mewn ychydig bach. Ie? Neu stopio fo mewn ychydig bach anyway. Unwaith I fi gorffen o walia ag dwi'n gorffen. Wel, dwi'n meddwl walia I gyd eich ond dwi'n ni dibynnu. 1, 2, 3. So, 1, 2, 3, ac stopio fyna. Os di hwnna'n iawn o fyna. Okay, so hwnna a hwnna, a os dwi'n dweud hwnna... Na. Na fod yn 4 dydy. Yndi. 1, 2, 3. Dwi'n rili sychydig. Ie, dyma fydden ni'n gorfod mynd wan. Yep. Okay. Diolch. Jyst gorfod hwn ag newch chi tro nesa. Diolch am watchad a gwrando.